Dwi wedi dewis planhigion sydd ddim rhy anodd i'w edrych ar ei hôl, achos yn aml iawn mae eisiau meddwl lle mae'ch planhigion chi yn mynd i fynd. Ond yn yr ystafell yma, yn lwcus iawn, does yna ddim gormodedd o hail yma, does a ddim drysau allanol sy'n mynd i roi lot o ddrafft i ni, a does ar un radiator chwaith. Ond dwi wedi gosod y planhigion i ffwrdd o'r ffenest, ac yn fan hyn gobeithio fy nhw'n hapus iawn. Nid yn unig mae planhigion yn edrych yn ddel, ond maen nhw'n llesol iawn i ni hefyd. Maen nhw'n helpu'n ysbryd i ni, maen nhw'n helpu'n i ganolbwyntio a chreu creadigrwydd. Ond un peth hynod o bwysig, maen nhw'n puro'r air da ni'n anadlu. Maen effemaldehaid a benzain o'n cwmpas ni ym mhob man. Ond be mae'r planhigion yma yn neud ydy cymeryd y llygredd allan o'r air a credwch neu beidio. Yr African Spear ydy un o'r goreuon am wneud hynny.